Saib. Tas los tshuav. Tshuav ntau noj tsis tas yom. Peb tuaj ces peb noj. Nyob tau qhov nws nyob Paj Tub tom ti ntoo li ne. Tom ti ntoo tej poog poog twg li es koj tshav teb nyob. Koj muab cov ntoo peb ci nqaij tim hav zoov noj ua si. Kuv tus hlub tseem tab tom tig nqaij. Tab tom tig nqaij. Ntsaws tes hnab ris tib ntxiag. Tig nqaij mus mus los los. Ci nqaij tib ntxiag. No kuv thaij video. Thaij ib qho video me me tso. Ub, peb coob kawg yom. Hnub no peb ci nqaij noj, ci nqaij noj lom zem kawg. Peb tib co Hmoob, los yog Hmoob Fab Kis na, lawv na. Lub rooj tom no yog ib rooj noj thiab. Nyob nrad. Peb sawv daws tuaj. Kuv tus me txiv mas rau siab ntso tig nqaij. Rau siab ntso tig nqaij. Kav tsij rau siab mus tig nqaij no. Yog, tig tig na has ua cas, tig tig na ua cas daim kub hnyiab tag lawm. Daim kub hnyiab muab pov tseg mas. Neb twb ob leeg tig. Ci nqaij, tsij rau siab tig koj cov nqaij kub hnyiab tag. Rau roo xes nqaij thiaj kub hnyiab tas. Rau roo xes na nqaij kub hnyiab tag. Nws yau ua si puag tom no. Nws yau mas zoo ua si tshaj li. Ci nqaij ntxim qab tshaj, qab kawg nkaus li. Kuv thaij ua video rau kuv yuav tso. Kuv thaij video me me kuv mam tso. Neb ob leeg tiag.